A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeux Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih caux mbuo ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Gaa^laa^tie da'4 zaang da'8 mingh taux 20 yiemc orqc. Gaa^laa^tie da'4 zaang da'8 mingh taux 20 yiemc. Borqv jienv jiex daaih mbuo duqv muangx haiz liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng. Zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng se hnangv haaix? Zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng maaih nyei hnyouv se hnangv haaix, dongh Ging-Sou duqv gorngv taux nyei zien leiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Gaa^laa^tie da'4 zaang da'8 mingh taux 20 yiemc, Baulo fin-saeng benx yietc dauh dongh benx nyungc zeiv, zoux fin-saeng nyei nyungc zeiv. Zoux fin-saeng maiv zeiz yiem ba'tong njaaux horqc dorngh nyei fin-saeng, dongh njaaux domh horqc dorngh fai ni njaaux nzaangc nyei horqc saeng maiv zeiz. Mv baac naaiv se zoux lingh wuonh nyei fin-saeng, mienh muoz-doic. Weic naaiv ih hnoi nyei zunh doz waac oix lengc jeiv nuqv jienv gorngv taux zoux goux lingh wuonh nyei fin-saeng, se dorh lingh wuonh nyei mienh. Zoux fin-saeng goux jiu-baang nyei fin-saeng, maiv zeiz zoux fin-saeng njaaux horqc dorngh, maiv zeiz zoux fin-saeng njaaux domh horqc dorngh fai njaaux ba'tong sou ganh nyungc fin-saeng. Mv baac ih hnoi nyei fin-saeng se gorngv lengc jeiv nuqv taux lingh wuonh nyei fin-saeng. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux fin-saeng fai se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo duqv maaih buonc liuc leiz mienh nyei lingh wuonh, naaiv yiemc Ging-Sou se benx yietc yiemc Ging-Sou, dongh meih caux yie lomh nzoih oix zuqc hoqc hiuv yaac dorh daaih longc. Weic zuqc Baulo fin-saeng, Tin-Hungh ginv yaac longc ninh zoux zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng. Liuz ninh duqv fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'4 zaang da'8 mingh taux 20 yiemc. Ninh fiev weic zuqc Singx Lingh bun ninh fiev cuotv daaih, yaac longc ninh nyei maengc, dongh ninh duqv zoux fin-saeng goux gorx-youz nyei lingh wuonh jiex daaih. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou bun mbuo koi Gaa^laa^tie da'4 zaang da'8 mingh taux 20. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz dongh ih hnoi bieqc daaih muangx dienx taaih oc. Maiv gunv duqv buatc hmien yaac sienx gorngv meih mbuo jorm hnyouv nyei, yaac longx hnyouv haic, oix hlo faaux yiem sienx fim. Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei hnyouv, yaac Tin-Hungh hiuv yaac buatc meih mbuo orqc. Hnangv naaic yie yaac sienx yaac daux gaux weic meih mbuo gorngv, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv dongh zanc-zanc muangx dienx taaih nyei waac, yaac zanc-zanc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv naaiv norm leiz-baaix hmz, dongh meih mbuo oix hoqc hiuv caux jienv yie hoqc hiuv nor, laengz zingh tov Ziouv ganh ceix fuqv meih mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yie doqc yiem da'8 yiemc mingh taux 20 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih mbuo zuqc zoux zienh nyei nouh. Wuov deix zienh yaac maiv zien. Mv baac ih zanc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, zungv horpc zuqc gorngv Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo. Meih mbuo weic haaix diuc aengx nzuonx mingh zaangc gunv baamh gen nyei mienv? Ninh mbuo maiv henv, tengx maiv duqv haaix nyungc. Meih mbuo aengx oix zoux ninh nyei nouh fai? Meih mbuo ganh duqv jienv dingc daaih nyei hnoi, hlaax, gueix caux hnyangx. Yie tengx meih mbuo nzauh haic, nziex yie weic meih mbuo zoux nyei gong zoux maiv cuotv haaix nyungc. 12 yiemc. Zuangx gorx-youz aac, yie tov meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor, weic zuqc yie yaac hnangv meih mbuo. Meih mbuo maiv dorngc haaix nyungc yie. Meih mbuo hiuv duqv zunh daauh nzunc kuv fienx bun meih mbuo muangx wuov zanc, se weic zuqc yie nyei sin zaangc daaix jienv baengc. Mv baac maiv gunv yie nyei baengc hoic meih mbuo kouv, meih mbuo maiv mangc piex yie yaac maiv nqemh yie. Daaux nzuonx meih mbuo zipv yie hnangv zipv dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh, yaac hnangv zipv Giduc Yesu nor. Wuov zanc meih mbuo orn-lorqc haic, ih zanc meih mbuo nyei orn-lorqc jiex haaix mi'aqv? Yie ganh haih tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. Wuov zanc zoux duqv nor, meih mbuo zungv nyunc guei gueix meih mbuo nyei m'zing cuotv daaih bun yie. Laaix yie gorngv zien leiz mbuox meih mbuo, ih zanc yie benx meih mbuo nyei win-wangv fai? Wuov deix mienh jorm hnyouv caux meih mbuo zoux longx, mv baac maiv zeiz oix tengx meih mbuo duqv longx. Ninh mbuo oix caeqv nqoi meih mbuo, maiv bun caux yie mbuo, weic bun meih mbuo jorm hnyouv caux ninh mbuo zoux longx. Jorm hnyouv caux mienh zoux longx se horpc nyei. Da'faanh zoux weic bun mienh duqv longx, oix zuqc zanc-zanc zoux, maiv daanh yie caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc. Yie hnamv haic nyei fu'jueiv aac, yie weic meih mbuo hnyouv mun, hnamv sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, zuov meih mbuo duqv Giduc nyei fiem-fingx yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Feix duqv yie ih zanc duqv caux meih mbuo yiem, yie ziouc haih goiv yie nyei eix. Yie gengh nzauh haic meih mbuo aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo taan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih, weic zuqc meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih za'gengh hlo haic nyei Ziouv, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. O Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh zunh nyei mienh, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh joux-joux waac gorngv cuotv daaih, za'gengh benx zien leiz, maaih qaqv maaih hatc maaz, haih goiv yienc, haih tipv qaqv, haih tengx mienh sienx wuonv faaux, haih zorc mienh gan longx Tin-Hungh. Fih hnangv nyei tengx daux gaux weic dongh muangx nyei, bun ninh mbuo yaac buangv nzengc Singx Lingh, koi ninh mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz, longc Ging-Sou nyei zien leiz njiec benx zien nyim zuangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv cuotv daaih hiaangx daaih maaih lamh longc nyei ziangh maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou, Baulo nzauh taux Gaa^laa^tie nyei jiu-baang mienh, weic zuqc ninh hnamv haic naaiv norm jiu-baang, weic zuqc ninh hnamv haic naaiv deix sienx Yesu nyei mienh yiem camv norm jiu-baang, weic zuqc ninh maaih buonc zunh kuv fienx. Maiv gunv ninh ndongc haaix kouv, ninh butv jienv baengc fai maaih ziex nzunc ninh butv baengc ninh kouv, mv baac ninh mingh zunh kuv fienx dorh ninh mbuo sienx daaih. Ninh nyei hnyouv yietc liuz maiv guangc ninh mbuo. Maiv gunv maiv duqv caux jienv juangc yiem, maiv gunv duqv juangc jienv zoux leiz-baaix, weic zuqc maaih ziex norm jiu-baang ninh mingh maiv zaaic. Mv baac ninh nyei hnyouv maiv la'kuqv dongh ninh mingh zunh kuv fienx mingh liepc daaih nyei jiu-baang. Ninh zanc-zanc guaax hnyouv, zanc-zanc hnamv taux wuov deix zuangx jiu-baang doic. Naaiv se mbuo buatc taux zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng nyei hnyouv. Zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng nyei hnyouv dongh Baulo duqv porv mengh cuotv yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo zoux fin-saeng fai maiv zoux fin-saeng, maiv gunv mbuo ndau wuov maaih buonc liuc leiz haaix dauh nyei lingh wuonh hnangv haaix, naaiv benx nyungc zeiv bun taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux zien goux lingh wuonh nyei mienh. Mbuo zuotc Baulo nyei nyungc, mienh muoz-doic. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo duqv liuc leiz mienh nyei lingh wuonh, fai duqv tengx dorh haaix dauh, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, fai mv zeiz yiem jiu-baang yaac baac, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei biauv, domh mienh oix zuqc dorh lingh wuonh, fu'jueiv nyei lingh wuonh, fai gorx oix zuqc dorh youz nyei lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zuotc Baulo nyei nyungc? Ih hnoi mbuo gorngv taux buo norm dorngx. Zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng se hnangv haaix nor? Oix zuqc maaih nyei hnyouv se hnangv haaix? Da'yietv mbuo mangc Baulo nyei nyungc zeiv oc. Yiem da'8 yiemc mingh taux da'10. Da'yietv se bieqc hnyouv taux zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc taux da'8 mingh taux da'10, Baulo ninh duqv gorngv taux zinh ndaangc dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh se hnangv haaix. Ninh maaih hnyouv bieqc hnyouv taux jiex daaih nyei jauv, maiv sienx nyei mienh zoux maiv zien nyei jauv, fai mingh zaangc maiv zeiz zien nyei zienh wuov, hnangv haaix. Baulo gorngv, zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh ndaangc daaih sienx Yesu mbuo maaih zinh ndaangc zeiz fai? Maiv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo mingh zaangc ziex dauh zienh, ga'naaiv duqv benx zien, mv baac maiv zien, benx jaav nyei, maiv zien, nduov nyei jauv, hoic mienh nyei jauv, maiv zeiz zien Tin-Hungh. Liuz da'juov ninh gorngv zaangc gunv baamh gen nyei mienv. Naaiv se loz-hnoi maiv maaih henv, maiv maaih qaqv, mau haic, kungx hoic mienh hnangv. Naaiv se gunv baamh gen nyei mienv, maiv maaih qaqv ndongc Tin-Hungh. Mingh zaangc hnoi, zaangc hlaax, zaangc hleix, gueix caux hnyangx. Naaiv deix jauv mbuo Iu-Mienh yaac sienx mv zeiz. Oix cuotv jauv mingh haaix zuqc mangc hnoi, cietv mingh betv maiv nzuonx. Se gorngv buangh haaix nyungc jauv maiv njang nor, maiv mingh aqv. Naaiv deix yietc zungv se loz sienx fim. Zinh ndaangc se hnangv naaic. Baulo sai-diex duqv gorngv taux loz-hnoi maiv sienx nyei mienh hnangv haaix. Weic naaiv mbuo goux jiu-baang nyei fin-saeng fai dorh lingh wuonh nyei fin-saeng oix zuqc hiuv duqv maiv sienx nyei mienh sienx nyei jauv se hnangv haaix. Ninh mbuo zuqc Saadaan gunv kouv hnangv haaix, zuqc hoic hnangv haaix. Ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mingh sienx baamh gen nyei mienv hnangv haaix nor. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dorh ninh mbuo. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor bun ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh, maiv sienx naaiv deix miuc-fangx miuc-mienv? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo, yaac bun taux yietc zungv mienh muoz-doic. Baulo guaax hnyouv taux jiu-baang. Ih zanc naaiv deix sienx Ziouv nyei mienh, Baulo gorngv, meih mbuo weic haaix diuc aengx nzuonx mingh zaangc gunv baamh gen nyei mienv? Nzauh haic, se gorngv mbuo buatc taux jiu-baang doic fai sienx Ziouv nyei mienh zoux mingh zoux daaih aengx nzuonx mingh zaangc mienv, aengx guangc Tin-Hungh. Yiem Gaa^laa^tie nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, maaih deix mienh sienx gorx guangc Tin-Hungh aengx nzuonx mingh baaix, mingh zaangc baamh gen nyei mienv, dongh maiv haih tengx duqv ninh mbuo, yaac oix zoux nouh. Mienh muoz-doic, meih ni ih hnoi meih sienx Yesu liuz, buangh seix hnyouv nyei sic liuz tuix bouc, haiz maiv duqv hnangv mbuo hnamv nyei jauv, maaih seix hnyouv nyei jauv bieqc daaih, maaih baengc guaax hnyouv, zoux bun mbuo aengx hnamv nzuonx haiz oix nzuonx mingh zaangc mienv, maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, tov Ziouv korv-lienh meih oc. Maiv dungx hnamv oix nzuonx mingh zaangc mienv, maiv dungx hnamv oix nzuonx mingh baaix baamh gen nyei mienv, weic zuqc ninh maiv haih tengx meih. Tin-Hungh ganh hnangv haih tengx duqv meih. Zeiz nyei, ih hnoi meih haiz Tin-Hungh maiv gaengh tengx, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix, Tin-Hungh maaih ziangh hoc. Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv zeiz mbuo nyei ziangh hoc. Weic naaiv bun mbuo kaux ninh, zuov ninh, bangc Tin-Hungh, gauh maaih lamh longc, gauh maaih lamh hnamv jiex. Da'nyeic norm hnyouv, mbuo buatc taux Baulo guaax hnyouv taux gorx-youz nyei maengc. 11 mingh taux 18 ninh gorngv, Yie tengx meih mbuo nzauh haic, nziex yie weic meih mbuo zoux nyei gong zoux maiv cuotv haaix nyungc. Zuangx gorx-youz aac, yie tov meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor, weic zuqc yie yaac hnangv meih mbuo nor. Meih mbuo maiv dorngc haaix nyungc yie. Meih mbuo hiuv duqv zinh ndaangc daauh nzunc yie zunh kuv fienx bun meih mbuo muangx wuov zanc se weic yie nyei sin zaangc maaih jienv baengc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc Baulo da'nyeic hnyouv ninh maaih guaax hnyouv taux gorx-youz nyei maengc, guaax hnyouv taux gorx-youz nyei sienx fim. Se gorngv ih hnoi mbuo benx fin-saeng, mbuo horpc zuqc maaih guaax hnyouv taux jiu-baang nyei sienx fim. Gorngv ninh mbuo sienx nyei jauv se hnangv haaix, haaix dauh oix bieqc oix cuotv oix zuqc hiuv dingc taux ninh mbuo nyei sienx fim. Baulo gorngv, Yie tengx meih mbuo nzauh. Mienh yiem yiem se gorngv maiv guaax hnyouv taux ganh dauh, mbuo haih tengx mienh nzauh duqv nyei fai? Benx maiv duqv zeiz nyei fai? Baulo gorngv, Yie tengx meih mbuo nzauh haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih deix mienh oix guangc Tin-Hungh mingh baaix miuc-fangx, oix guangc Tin-Hungh aengx nzuonx loz-jauv mingh zaangc mienv. Weic naaiv ninh nzauh haic. Mienh muoz-doic aac, Meih haiz nzauh nyei fai? Se gorngv meih haiz fienx maaih mienh sienx Yesu sienx liuz, ih zanc ninh mbuo leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, mbuo haiz liuz mbuo haiz nzauh zeiz nyei saah? Hnangv naaic bun cing mbuo maaih hnyouv zoux fin-saeng nyei hnyouv, maaih hnyouv goux lingh wuonh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo maaih hnyouv guaax hnyouv yaac nzauh taux leih go Tin-Hungh nyei mienh. Guaax hnyouv taux gorx-youz nyei maengc nyei fin-saeng nyei mienh, ninh kuinx gorx-youz ei jienv ninh zoux. 12 ninh gorngv, Zuangx gorx-youz, yie tov meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor, weic zuqc yie yaac hnangv meih mbuo nor. Kuinx gorx-youz ei jienv ninh zoux, ninh zunh kuv fienx, ninh mingh orn hnyouv mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc laanh kuinx laanh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Liuz maiv daan naaic, yiem 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Wuov deix mienh jorm hnyouv caux meih mbuo zoux longx mv baac maiv zeiz oix tengx meih mbuo duqv longx. Ninh mbuo oix caeqv nqoi meih mbuo, maiv bun meih mbuo caux yie mbuo, weic bun meih mbuo jorm hnyouv caux ninh mbuo zoux longx. Mienh muoz-doic, Baulo kuinx gorx-youz mbungh caeqv nqoi jiu-baang nyei mienh. Maaih mienh dongh caeqv nqoi jiu-baang. Maaih mienh dongh njaaux jaav mingh nduov jiu-baang doic, gorngv Baulo naaic maiv hnamv jiu-baang. Baulo maiv hnamv ninh mbuo weic zuqc Baulo mingh haaix maiv hiuv. Baulo njaaux nyei jauv naaic doix-dekc leiz-latc nyei jauv. Baulo naaic maiv zien. Ih zanc zien se caux ninh mbuo yiem nyei mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se jaav. Baulo kuinx gorx-youz mbungh caeqv nqoi jiu-baang nyei mienh. Yiem mbuo nyei jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh nyei fai? Hnangv jorm hnyouv nyei caux zoux longx, funx buatc hnangv tengx jiu-baang, mv baac ninh mbuo caeqv nqoi meih mbuo, maiv bun caux yie mbuo. Maaih haaix nyungc eix leiz? Jaav leiz bieqc daaih hoic sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang, bun ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc liuz, ngaengc Baulo njaaux nyei waac, ngaengc zien leiz, ngaengc Ging-Sou njaaux nyei waac, caeqv nqoi, maiv bun ninh mbuo muangx Baulo njaaux fai maiv bun muangx Ging-Sou nyei waac. Ninh se daaih gorngv, ninh mbuo oix caeqv nqoi meih mbuo, maiv bun caux yie mbuo. Yiem 17 yiemc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc mienh yiem jiu-baang, mbuo oix zuqc ngaengc jienv zeiz nyei fai? Oix zuqc bun hiuv gorngv maiv maaih leiz haih caeqv nqoi jiu-baang, weic zuqc jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng oix zuqc maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang fai gorx-youz nyei lingh wuonh nyei sienx fim. Se gorngv maaih haaix dauh caeqv nqoi bun ninh mbuo bieqc hnyouv leih go Tin-Hungh, mbuo zoux jiu-baang nyei fin-saeng oix zuqc goux, oix zuqc liuc leiz, oix zuqc dangv jienv maiv bun jaav, bun nqoi nyei jauv ceux lunc jiu-baang. Naaiv se Tin-Hungh paaiv bun Baulo zoux nyei gong, yaac bun zoux fin-saeng maaih leiz goux lingh wuonh nyei mienh oix zuqc liuc leiz nyei gong-bou. Setv mueiz, kuinx gorx-youz jorm hnyouv zanc-zanc zoux longx. Yiem 18 gorngv, jorm hnyouv caux mienh zoux longx se horpc nyei. Da'faanh zoux weic bun mienh duqv longx, oix zuqc zanc-zanc zoux, maiv daan yie caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng maaih guaax hnyouv taux gorx-youz nyei maengc, kuinx gorx-youz haih jorm hnyouv zanc-zanc zoux longx. Mienh muoz-doic, kuinx gorx-youz zanc-zanc zoux longx, maiv daan dongh yiem nyei ziangh hoc hnangv, maiv zeiz doix hmien zoux hnangv, mv baac setv nqaang mingh, doix hmien maiv doix hmien, yaac maaih hnyouv zoux longx. Naaiv se kuinx gorx-youz jorm hnyouv zoux longx nyei jauv. Baulo maaih naaiv nyungc hnyouv weic goux jiu-baang. Mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv dorh jiu-baang fai goux jiu-baang fai ceix laanh nyei sienx fim. Setv mueiz nqa'haav laai se 19 yiemc, longc noic zuov fai longc noic fai zuov jiu-baang duqv Giduc nyei fiem-fingx. Maaih noic maaih hnyouv zuov jiu-baang Giduc mienh hlo faaux. Yiem 19 yiemc gorngv, Yie hnamv haic nyei fu'jueiv aac, yie weic meih mbuo hnyouv mun hnangv sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, zuov meih mbuo duqv Giduc nyei fiem-fingx yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, Baulo gorngv, Yie hnamv haic nyei fu'jueiv aac, yie weic meih mbuo hnyouv mun hnangv sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Baulo hnamv haic jiu-baang. Tin-Hungh yaac hnamv haic jiu-baang, cingx daaih bun Yesu Laengz siev mun siouc kouv siev njien-youh nyei dorngx njiec taux baamh gen, siouc kouv siouc mun weic jiu-baang. Baulo duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zipv liuz Yesu nyei fiem-fingx, maaih Yesu nyei hnyouv, yaac fih hnangv nyei hnangv Yesu nor hnamv jiu-baang, cuotv mingh zunh kuv fienx, mingh liepc jiu-baang, yaac maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, hnamv jiu-baang, goux jiu-baang, liuz yaac hnamv haic jiu-baang mienh muoz, yaac maaih hnyouv mun camv weic jiu-baang. Ninh gorngv hnamv haic nyei fu'jueiv aac, ninh hnyouv mun camv haic. Hnangv haaix nor mun? Hnangv m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz. Ndaangc yungz gu'nguaaz, m'sieqv dorn oix zuqc mun ndongc haaix kouv. Mv baac nqa'haav yungz liuz gu'nguaaz, mun nyei jauv dingx laaih nzengc, njien-youh orn-lorqc bieqc daaih buangv nzengc weic zuqc mun la'kuqv mun nyei jauv nzengc mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm eix leiz se dongh naaiv. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, liuc leiz jiu-baang nyei gong, maiv gunv mbuo hnyouv mun zuov jienv weic Tin-Hungh oix buatc jiu-baang nqoi hiaangx jangv, hnyouv mun hnangv mun gu'nguaaz, mv baac se nqa'haav duqv yungz liuz gu'nguaaz, se gorngv jiu-baang duqv liepc wuonv, jiu-baang duqv ziangh jienv weic Tin-Hungh, jiu-baang duqv souv wuonv nor, naaic benx njien-youh orn-lorqc haic nyei hnyouv dongh fin-saeng fai goux jiu-baang nyei mienh duqv zipv. Dongh la'kuqv nzengc jiex daaih siouc kouv nyei jauv, la'kuqv dongh hnyouv mun nyei jauv nzengc. Maaih nyei jangx duqv nyei mv baac beiv maiv duqv yietc aax, dongh ndongc mbuo buatc taux Ziouv nyei gong ih zanc Tin-Hungh hnangv haaix ceix fuqv. Hnamv sieqv dorn mun gu'nguaaz, ndaangc yungz nyei ziangh hoc mun kouv diev maiv duqv haih daic nyei, mv baac taux yungz liuz gu'nguaaz, buatc liuz gu'nguaaz njien-youh orn-lorqc a'hneiv buangv nzengc hnamv wuov dauh gu'nguaaz, zungv la'kuqv nzengc mun nyei jauv, njien-youh orn-lorqc nyei buangv nzengc. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv se Giduc mienh zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng, maaih nyei hnyouv, maaih noic, maaih zuov jiu-baang haih hlo faaux. Baulo gorngv ninh kuonx hnyouv ninh zuov, ninh zuov meih mbuo nor duqv Giduc nyei fiem-fingx yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. O mienh muoz-doic, Baulo maaih noic, maiv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx, dauh baav oix zuqc fu-sux Tin-Hungh taux daic, 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx, maiv hiuv mv baac setv mueiz daaih gorx-youz fai jiu-baang duqv hlo faaux, duqv maaih Giduc nyei fiem-fingx eix leiz, duqv zoix yungz daaih, duqv hlo daaih, duqv ziangh jienv, duqv maaih maengc hnangv sieqv dorn yungz gu'nguaaz, maaih siang-maengc cuotv daaih njien-youh orn-lorqc, jiu-baang yaac hiaangx cuotv daaih. Fin-saeng dorh jiu-baang nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, maaih orn-lorqc njien-youh haic, weic zuqc Tin-Hungh duqv haaix nor ceix fuqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Baulo nyei maengc, yaac mv zeiz daan Baulo nyei maengc, yaac benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo, bun mbuo hnamv taux oix zuqc longc noic, oix zuqc zuov jiu-baang duqv Giduc nyei fiem-fingx. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo dorh jiu-baang fai zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv benx haaix bung ndau, gunv a'hneiv longc noic zoux jienv mingh. Nzunc baav maaih hnyouv mun, benx mbu'tong, maiv haaix dauh kuh yiem maiv buangh haaix nyungc njien-youh orn-lorqc nyei yietc liuz. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv weic jiu-baang hnyouv mun, weic Giduc gorx-youz nyei maengc hnyouv mun, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv weic bun mbuo haih hlo faaux. Liuz, setv mueiz daaih mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi lengc jeiv mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, Tin-Hungh oix orn meih nyei hnyouv ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh hiuv duqv meih zoux nyei gong, meih siouc kouv nyei jauv, meih longc noic nyei jauv. Tin-Hungh hiuv, mv baac Tin-Hungh aengx orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv Baulo gorngv, zuov meih mbuo duqv Giduc nyei fiem-fingx yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh maaih lamh hnamv yiem jiu-baang. Ninh maaih lamh hnamv yiem sienx Yesu nyei mienh. Maiv gunv ninh ih zanc hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz, zuov oix buatc jiu-baang hiaangx faaux, oix buatc jiu-baang ziangh jienv, oix buatc jiu-baang maaih siang-maengc, maiv lauh oix maaih siang-maengc cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se maaih lamh hnamv nyei yiem fin-saeng nyei hnyouv. Maiv gunv ih zanc oix zuqc hnyouv mun, maiv gunv ih zanc jiu-baang maaih deix oix guangc Tin-Hungh, oix leih jiu-baang, oix nzuonx mingh zaangc mienv, mv benx haaix nyungc. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih za'eix, bun mbuo maaih noic, hnangv haaix nor haih tengx, hnangv haaix nor dorh, hnangv haaix nor longc noic zuov taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh korv-lienh. Liuz hnangv haaix nor daux gaux lorz ziangh hoc orn-laanh nyei hnyouv, bun jiu-baang goiv yienc, bun Giduc mienh, jiu-baang mienh hlo faaux yiem sienx fim, taux ninh mbuo duqv hnangv Ziouv Giduc, maaih Giduc nyei fiem-fingx yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv orn hnyouv yaac tipv qaqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, lengc jeiv fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai zoux fin-saeng yiem jiu-baang. Tin-Hungh hiuv duqv meih maiv daan zoux fin-saeng yiem jiu-baang, borng-buoz mienh fai ni, zoux gong haaix bung ndau fai ni, mv baac benx lingh wuonh nyei gong, zoux Tin-Hungh nyei gong fai ni, tov Ziouv tengx orn hnyouv yaac caux dongh yiem. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh dorh lingh wuonh nyei fin-saeng oix zuqc maaih buo nyungc hnyouv, bieqc hnyouv taux zinh ndaangc jiex daaih zoux zuiz nyei jauv, zoux nouh nyei jauv. Liuz, da'nyeic guaax hnyouv taux gorx-youz nyei maengc nyei sienx fim. Da'faam, longc noic zuov gorx-youz hlo faaux. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv nyei en. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Ih hnoi yie lengc jeiv nyei daux gaux weic zoux fin-saeng goux jiu-baang nyei mienh muoz, bun dauh dauh dongh zoux fin-saeng. Se gorngv ih hnoi ninh mbuo haiz tuix bouc weic zuqc ninh mbuo zoux nyei gong, buatc jiu-baang maiv haih hlo faaux, sienx nyei mienh maiv haih henv faaux, tov Ziouv tengx yaac orn hnyouv ninh mbuo oc. Maiv gunv hnangv nor yaac baac, Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh buatc nyei. Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx longc naaiv deix zien leiz aengx fingv ninh mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liepc ninh mbuo benx goux jiu-baang, goux lingh wuonh nyei fin-saeng maaih nyei hnyouv hnangv Baulo nor. Naaiv deix buo nyungc hnyouv, dongh haih tengx, haih goux liuc leiz Ziouv nyei jiu-baang. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Fih hnangv nyei daux gaux weic jiu-baang doic, mienh muoz-doic, dongh muangx haiz naaiv deix zien leiz bun ninh mbuo maaih qaqv, maaih Ziouv nyei baengh orn, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.